Қазақстандағы күйічі майға болған тартыштық Қырғызстанға таасир етпейді. Эксперттердің айтымында мұнай азықтары өлкөгө негізінен Россиядан ташылып келеді. Мұнайды ба жалымы жоқ, дүң ба да сатып алу келешіміне лайық. Орусияның заводтары Россия мен Қырғызстан үшін күйічі майлы очу майларды бірдей нарықта сатады. Что не коснется этот кризис, потому что к нам приходит топливо. Из России. Қазақстанда мұнайдың жетішсіздігі кымышы өлкілерінің дейірлік бардығын дүрбілінгі салды. Бірок бұл кризис бірге таасир етпейді. Анткені бензин бізге нефти продуктыларын бажы төлемсіз жеткіру келешімі бойынша Россиядан келеді. Бізге белгілі болғандай, Қазақстандағы мұнайды қайра іштетуші заводтарды оңдау іштері мезгіл-мезгіліменен жүргізілед. Балким көй-көй керектігінің сезондық өсішіне байланышты болуда. Қазақстанда күйічі майдың уақытылы тартыштығына қарамастан көп өлкілерге салыштырмалы мұнайдың басы арзан. Мұнай ташуучылар ассоциациясының маалыматына лайық, Қазақстан менен күйүүчү майлы очуу майларды бажы алымсыз жеткирүү боюнча өкмөттөр аралык келишим жок. Экинчиден, Казакстанда күйүүчү майга болгон баалар өз жарандарына гана төмөн. Ал эми башка өлкөлөргө мунай продуктылары рыноктык баада сатылат. У них прямое регулирование цен. У них есть такой оператор национальный, как Казмунайгаз. Казахстанда бааны төмөн кое турган улуттук Казмунайгаз оператор бар. Күйүүчү майлар арзан сатылган менен алар биржада ири көлөмдөгү чийки мунайды сатуудан пайда табышат. Муну менен кайра иштетүүчү заводтордун жоготууларын жабышат. Негизи Кыргызстан күйүүчү майды Казахстандан импорттаса болбойбу деген суроо жаралат. Бирок коңшу өлкөдө баа өз калкы үчүн арзан болгону менен башкаларга рыноктук баада сатылат. Демек азыр Россиядан алып жаткан баа менен эч айырмасы жок. Кыргызстан импортка көз каранды өлкө болгонуна карабай, нефти трейдерлер бааны туруктуу кармоо саясатын жүргүзүүдө. Кыргызстандын күйүүчү майга болгон жылдык керектөөсү 1,300,000 тоннадан ашыгыраак. Анын 90% ашууну негизинен Орусиядан ташылат. Кыял Шаршеева, Перизат Куттубекова, Нуркамиль Асанов, Алатоо 24.